Nureksa utawi juri sané dahat sumayang titiang, Bapak Ibu pembina taler sané wangiang titiang. Asapunika taler alit-alit pamilet wimbakara utawi lomba ngetik aksara Bali ring rahinané mangkin. Wau sampun katureksain pakaryan alit-alit, titiang sareng ketiga wau, nanging wénten evaluasi didik nggih. Kapertama, sadurung alit-alit ngetik utawi makarya, mangda mengaktifkan dumun aplikasi Bali Simbar Dwijendra. Iwau wénten aplikasinyané durung aktif, wantah ngentosin font manten, wantah ngrereh wau muka Microsoft Word, langsung ganti font antuk Bali Simbar Dwijendra. Nika pastika iwang rikala anggén ngetik. Ten magantung, ten patut, pangangge suaranyané, pangangge tengenan ten wénten, nggih. Nika pastika iwang. Kaping kalih, alit-alit, duaning mangkin Bali Simbar Dwijendra niki sampun dangan pisan. Sakéwala patut alit-alit puniki uning punapi pasang aksara utawi punapi ngwacén aksara punika. Pang ten asal ngetik manten. Yéning wénten iwang, mangda prasida katureksain. Pang ten ngetik bisa, tapi ngwacén ten bisa. Nggih, wau wénten kaiwangan-kaiwangan rikala sesuratan utawi ngetik. Mun kénten kaping tiga, wénten niki minab grogi utawi punapi, wénten makecos. Umpaminé ring paragraf kalih, wau ngetik baris ketiga. Sampun puput ngantos pungkur, sudah selesai sampai belakang, makecos patutné ke baris empat, kan ngéten, dilanjutkan di baris empat, niki langsung ke baris enam. Kan nika ical lamun nggih, tidak tuntas lagi dua baris. Sampun kénten, wénten ring sajeroning ngetik, umpaminé ngetik muani, wau akéh sané iwang. Wénten mu, nggih, pasang jajar, mu, muani. Patutné nganggén, tapi suku. Ampun kénten, reké. Niki akéh pisan sané ten uning punapi ngwacén. Wénten sané réké, wénten sané réka, wénten sané réka. Sané patut réké. Nggih. Nah, terus wénten tlaga, nanti tlaga. Wénten te mapepet anggén. Padahal ring teks sampun jelas nika tlaga, T L A, tlaga. Nggih. Selanturnyané niki wénten ngetik genahnyané. Patutné genah nika nganggén, nggih, nganggén pisah. Wénten niki, bisah malih niki. Upaminé pasah tekening. Wénten ané ngetik pasah tekening niku pas pasah anggén wisarga, anggén a, terus gantungin aji gantungan te. Nggih, itu kan tan patut, nggih, patutné nganggén bisah. Pun kénten ngetik kekalih. Kekalih niki kruna dwipurwa. Yén ring huruf Latin, ke-né nganggén e, nganggén huruf e, sakéwala yén ring aksara Bali, ka, nggih, ka, kalih. Sakéwala tetep kawacén kekalih. Nika kruna dwipurwa. Sampun kénten niki minab ten uning nu lengek. Niki akéh ngetik nu lengek. Minab ten uning utawi ten uning, uning asli nu lengek alit-alit niki. Nggih, itu karena ten uning dadosnya ten uning ngetik nggih. Napi nu lengek, napi nu lengek. Ten ane nu lengek. Nggih, nika ring sajeroning ngwacen kruna alit-alit kadi rasa wenten sane kirang. Sakewala wenten taler sane sampun becik. Nah, wau akeh kruna ring soal nika 391. 391 kata yang diketik. Wau sampun katureksain per kata, nggih. Niki kirang langkung 2 jam gitu nggih nureksain ketik. Uyang-uyangan. Nggih, wenten kesalahan paling kidik nika 20 kata. Sane paling akeh sami. Mawinan aplikasinyane ten aktif, pinten nggih. Harusnya sami salah, sami wah. Wenten sane 31, 31, 30, 32. Nggih. Setiap satu kata, salah satu kata niku dihitung satu kesalahan, nggih. Misalnya satu kata wenten dua salah, tetap dihitung salah satu. Salah dua huruf umpamanya, dua aksara, itu tetap dihitung satu kata salah, nggih. Nah, indik ketuntasan, wau akehan sane sampun tuntas. Sakewala wenten sane kan ne wau sane makecos gitu. Ical dua baris, dua kalimat, dua lengkara niku ical. Yening ketepatan aksara nika menghitung salahnya berapa, gitu nggih. Akuda iwangne. Kaping tiga, indik teknik pengetikan. Teknik pengetikan secara umum samian sampun becik. Sakewala wenten tanda petik nika. Di teks sampun jelas niki, titik dumun wau tanda petik di soal nika. Nika nyatakan kalimat langsung, nggih. Sakewala alit-alit wenten yang ngetik tanda petik dumun wau titik, wau carik kalih. Nika mabalik. Carik kalih dumun wau tanda petik. Sampun kenten wenten sane kantun madaging tanda tanya. Durung puput. Dan yen umpamine ring ngetik nyentak. Di K nika karena sampun puput, karena titik, langsung tutup antuk carik kalih, otomatis madeg-adeg yening ring Bali Simba tuji terus. Nggih, indik ketuntasan niki wenten sane kirang, wenten sane sampun tuntas, taler wenten sane ten terbaca niki nggih. Sinampura. Sampun wau katureksain secara mendetail nggih per kruna nika, dadosnya sampun kapolihan hasil. Mangkin langsung wacen nggih, sampun ten sabar nggih. Minab ring lomba sane jaga rauh tingkatkan malih. Sane durung polih Jayanti, sampunang kecewa nggih. Iki harus dipilih satu, dua, tiga, dan sedayang sami juara satu. Langsung ya. Titiang wacen niki saking Jayanti kaping tiga utawi juara tiga. Antuk jumlah nilai 789,43. Kapolihang oleh nomor undi 6. Saking Kabupaten Klungkung. Ya, terus. Tajam ya. Nggih, lantur. Lantur sané ngamolihang Jayanti kalih antuk nilai 790,21, kapolihang olih nomor undi kuda kira-kira? Nomor undi 8. Saking Badung. Coba. Nggih, puniki kaping untat sané ngamolihang Jayanti kapertama. Pastika iriki kantun sareng lima niki, nggih, sira sané polih Jayanti kapertama. Antuk nilai 798,64, niki salahnyané 20 kesalahan dari 391 kata. Kapolihang olih nomor undi 1.